Jongsi nangning kedok arloso ba nangning kedok apinso aphan nang kailong puthot pachang thuji ingtung pulo tangte, lapuson keklem non. Jau jau nang karjudun kesik he. Kedamtang kepadam nang he. Lasi pini an ke 2023 aningkan abang ke kejutlo. Lasi nangtum kadokave aphanta 2024 akardom dei ho. This is not a roasting video and also not a review video, but it's only a rewind video. Dum thedung YouTubers atum si keklem le, neta klemdunpo. It's rewind. Lasi labangso video along ke neli pining aningkan kopi pisi klem ma, labangso video along nangpaklang pon lappo. Ne kopi pisi pining aningkan keklem ma, langlonang lapen pining aningkan kopi pisi keklang ma, cover pon laplonang ho. Pining aningkan abang Bolero angkul ta keklang ongpik. Sitame nesi phodundedetlo. Video kaselam abang. Ajat le pusita, penang an alam arjan abang ke pining langlonglo. Lata ningkan hini aphi. Corona nanglele ako Karbi alam arjan langlong chot henlo, lapen non pining langlongpinlo. Lang ta langlo, lapen penang an alam kethanlo. Ning rochopji pu alam kethan thekthe sita, lumeng palumhing an kedolo bon. Film Society atum lam arjan kaselam thuthe ongsi kelangji arat atum ke kangchir thulo. Labangso kangchir pen aning kachekhang un-e, aning kipunglo non ke. So kangchir pen aning kipungsi, methang methang aphun chehumrep pen, methang methang ajirpo do-an chepangrumsi, methang methangsi lam arjan chesonse replo. Lapuson lam arjan sonse abang dothu ong amat kelang arat abang ke avethudet. Lapen neli sitame penang an aphan ke urdun longlo, pakreng ro pakreng ro anlo. Lasi matha nangne, lapuson a-video sitame nangtum mo kevangji lang an ilang longbom hina. Lasi, neli video nangkelangdun pen nanglitum ador kesonai apor nangkachephalangdun apot, kadokave aphanta kurvangthu. Labangso alam jirta, neli si kepaklanglo. An abangphu bangphi aphan ke, neli sitame pining aningkan abang ke roast ponlo. Halabangso angbong pen APHLC pen Kursing Timung urf Riho. Helo itum Karbi angbong pen mathematician kemancheng abangphulo. A for B square puke alangli si kepaklanglo. Penang an a-roasting video along abang ke controversy ta do rangrang anlo. Tame ne comment section along abang ke jokje ailo. Sitame lahai aphan neli lam patheng tungte. Tame thang alam ave, nelong ke ne methang a-lawyer do. Ne, lasi neli nangthanlo ke CIB. Labangso CIB a-full form abang ke Cinematic Investigation Boy. Lapen dothulang ladak Karbi Anglong Day. Labangso Karbi Anglong Day ketalon along pen penang an alam lapen penang an a-memes klang. Imnenla Jamir, Karbi Anglong kevang pen amat sarmar atum aphu heno rangrang. Imnenla Jamir stage along lunjir ekeparju kejume so kali. Lapu ke kachechardundesi charbak charbak. Lapen kephodunde atum abang ke habit ajo damsi a-track ningke aveve ta koila a-train si kepakonglong. Halaso a-train kapangklong dam amhi pangpong ik ak ke ho. Lapen dothulang arta kave pen festival kelangdun badu kangsam suki isivet along banghini kangni pen pe kachi-um tomon padam un-e pen an. Bang pudun chit Hemprek kevanji atumlo puset. Badu rat chari asong atum Hemprek kehang iri bubra rong aji kebi patherong pen arnivang Hemprek ihum pire. Ne kopi pisi pining ningkan isi angbong keklem ma, la-an abang kethanlo lapen nangpaklang laplo. Nangkepaklangkle ke 4th Karbi Anglong YouTubers Meet along a-video chonaplo. Ne si kedundedet le. YouTube along video ke-upload ji ke lahenlo last lo. Pining aphan de. Dum nangpuhur onglo, pining aningkan abang ke kangtonlo. Mo kaprek a-video le vanji pusitame pen arang ke moning pensi vanpo. Lasi video kevanji dolang pusitame moning aningkan pensi vanpinpo. Ne New Year resolution ke kopilo? You see. I have big dreams. Lasi pining a-video abang ke dak an si kangton pon-iklo, dome thangme kardom, kurvangthu.